Kapitalimut tikilluaritsi. Maannakkut ullumikkut Uummannamiippugut, ullualunnguillu suli maaniissalluta taakkunani assigiinngitsut malinnaavigiumaarpugut, kisianni siullertut Frederik Fleischer, Uummannami politiisoq, taavalu saneriaatsigut aalisartoq ilagerujussallutigu. Qaleralinniartoq ningittakkersorluni ilagerujussarput. Hallo, goddag. Ajunngilaq. Ila, ilissi? Ila, ila, kia? Suun, iluaa. Aamma meeraq seqineq nuisuppajuk. Aatsaat massakkut alikkarluarluni tassa taamatut periarami. Nassassuaq. Ja, ningitsilerpugut, aa. Tassa allat ajornaqaaq. Suut tungaani. Qanoq iliortarpisi? Tassa ukiuni kingullertuni maaniittarpunga tassa Uummannap avateralaannguani saarulluni panertitsinissaa eqqarsaatigalugu. Taava aprilip maalaareeraluartoq eqqarsarlunga upernaakka aamma avanna takkusimaalaartarmat suli nillilaarnissaa naatsorsuutigigakku ikassalernikuuvunga-aasiit siornatigut. Taava tassa saarulluni panertitsilaarnissara angumerilaarsinnaavunga, tassa ajorinngilara, taava sinneri siku ajortippat anaanakkumut illuata silataani panertillualaaginnarlugu tassa. Issimik panertillugit? Issimik panertilaarlugit. Aamma mamartorsuunuku. Aamma. Taava qanoq annertutigisarpa soorlu ningitsigaangavit ataasermik pisat? Tassa manna Uummannap avatinngua imatut itinngilaq. Taava oqummersut 100 missaat taakkua neqitsersortarpakka. Tassa naammattarpoq itissaa saarulluni. Ja. Ajunngitsorujussuaq. Naak imaattoq qanormaa? Tassa allussoreernikuuvunga ullualunnguit matuma siorna uaniippoq. Sissuigassaalaartoq nalullugu nivaata salingutit soorlu soorunami atortorissavakka. Ja. Ila. Takkassuunga. Issulaarami suli siku. Qanilluallaarniaqinagu. Aap. Arlaannik uimaatsuunga. Nivaat tigoriassigit. Massummi missaaniippoq. Aap. Aputit qallilaaginnarsimanngikkuni putoqqilaagassaassooq. Aajan, tassa. Tassa taamaakkami aputit putoreernikuugami. Atuk. Taava? Taava tassa ningittakkat neqitsersornikkut karsimiipput. Aap. Taava saarsaartussakka amuarfillu uunga aalajangilaariarlugu tassa ningitseriannanngussuugut. Ja. Torrak. Ila. Pissanganaq. Tassa qaa amualerutta aajuku aaqqatissat illit. Aap. Soorunami issutillugu sivisulaarsinnaasarpoq aamma tooq qanoq pitsaatiginera peqqutaalluni. Ja. Kiattaqartarpoq qasunarsinnaasarluni. Taava massakkut aalisartut ilaatigut imatut atugaqalersimagunarput, orpinnut killuussuarnik. Aap. Siku putusalersimavoq. En, to, tre. Ja. Kisianni tassa kulturip taanna uanga nuannarisaq atorlugu. Ja. Aallullugu. Allanngorniarunanngilaq uani taanna. Torrak. Amuartaatigalugu ammut aatsaat ullumikkut aalajangerama una atuinnassavara. Iluarnerusarmat. Aap. Amuartussanngorluni taava allaasaannarmik siaarseqinani. Imaallaat maaniiginnarluni. Soorunami qanittunngaanniit siaarsaaraluarpoq. Aap. Aatsaavissuaq aningitsisumut ilaalerpunga. Tassa misiliisinnaavutit. Apeqqutaaginnassavarput saarsaartarput qanoq sukkatiginersoq. Taava arriitsunnguupput nakkaaterusaaginnassavat. Ilaa. Aap. Taamani toorusaarniarta taava piareersassagut aamma allatut. Ammut aat. Ilaa. Ja. Akimussava? Naamik. Una naatsorsuutigiinnassava. Akimorpoq. Ui. Qanormita issutigiva? Siku. Joo. Tassa portunerulaarama una aamma aajallalaarsimassaaq tassa tamatuma missaaniippoq. Assaa taamanna qanoq sivisutigiva? Pilerniarnera. Sanneqqalaarpunga soorunami ila. Ukiormanna aatsaat siullermeerlunga tassa Nuummiit tikeriutaa. Aap. Nigitsilerpunga aatsaat. Taanna. Ila. Tassa ujunngut. Pitulaaginnartarpagut immaqa uertilaarluni. Aap. Sikumi. Qanoq ateqarpa? Majaq. Panimi? Ikiuna. Kusanartuinnaat. Ila. Tja. Una amuarfik. Kiamma sanaa, tassa nalunngisama aamma sanaarivaa una. Aap. Arfineq-akkut. Amuarfiilisiaq sanaarpara taamaalluni. Qassinik ukioqarnerpoq immaqa 6, 7 år. Taanna. Aap. Taava qanoq? Taava imatut amuartussanngorpunga. Imaluunniit killormut. Killormut immaqa. Ila. Tassa isumannerunnaarpoq. Kia ilinniartippaat taamaaliornermi? Tassa meeraallungali angaakkukka, akkaakkukka, sikukkut angalatillunga qimussimik ilaasarpunga arlalitsigut. Aap. Taava ningittakkersortut isigalugit. Taava nammineq pisinnaanngoriarama misileraasarlunga, misileraasarlunga. Fiaskortarlunga. Fiaskonngikkaanni ilikkarfiunnginnama. Tassami. Taava tassa ilikkarama sinnera malinnaaginnarpoq. Aajuku neqitsersoornikuullutik. Aap. Suminngaanniit ammassaat pisarpisigit? Perisitaat. Tassa pisiassaapput ukua tunitsivimmi. Aap. Uagut kisianni ilaquttaninngaanniit tuniteriarama. Iluatsitsivugut. Aallartinnerani aali oqartunga qaleralinnut ningitsilerpunga. Uppasaarut. Tassami iluffatitsilaartarpunga ukiut kingulliit qaleraleerannguaqallattaasarpoq. Qeeqqat, qaleraleeqqat saarulliillu. Ja. Saarulliit. Una siulliussaavoq takusinnaasarput malillugu. Aap. Aana siulleq nakkartussaq. Taava nakkaaterusaaginnassavugut. Ja. Tassami nakkartippaa. Illuanut saatsinnaavatsigu. Aqeqqa. Op. Ajunngilaq. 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 Aaqqip. Tupangajappit? Aamma. Tassa aallartilerpunga. Ja. Avammut saarullissavugut. Itinermaat tungaanut. Okay? Yes. Anngitsuussava? Naamik, aajuna taava tiguinnarsinnaajunga. Saatissaviuk? Taakkununnga. Taava. Aap. Aap. Ipaanriuk. Aallartippoq. Kiu nitsi, nitsi, nitsi. Ammassappassuit. Ila. Illuartaa. Taava tiguinnartussat tassuuna. Aap. Aap. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Sukkanerusinnaava? Immannguaq ila. Aap. All right. Ulloq aappassaani maannakkut Frederikkut aajukkua tikippagut. Pisungaatsialaareerluta aasiit Uummannamiit. Ullumikkut tassa Frederikkut tikikkutsigit tuukkamik putussaarput. Aalisagaqarnersorlu amuarluta. Takulaarniartigu ila. Taamatut puisereerpit? Qanoq soorlu? Qarsorsatigut. Uangaanngitsoq kisianni taamaattoqartarpoq. Ila. Qaniginerpaasani nalunngisanni ataataga tassa ningittakkanik pisaqarnikuusimavoq. Aa. Nat. Taakku. Tassa isumannarunnaarallarput tiguarput. Aap. Taava qaangallakkut. Tassa. Aa, immi. Tullinnguuppoq nukersornissaq. Qanoq issanerpoq una ajortanngilaq, imatut oqimaassartanngilaq. Aap. Imatut amuaraa. Aa, taakku. Amuaraa aallartippoq immaqa 10-15 minut missaa ingerlarusaarut ningittagartaamassa. Aa. Sallaatsunnguamik aa. Aa, taava. Qaangallakkiartuaarlutik, oqiliartuaarlutik. Mianersuutilaaginnarlutik. Ja. Kisianni ukua ningittakkat oqarnersarparujorujussuunnginnamik imatut. Aa. Uannut averluppoq. Aa. Aatsaat takuleriarakkit tamakkua. Ilaasa taamannaat. Tassa ukua inuussutissarsiutigalugu aalisartut immaqa tallimariaamik arfinilleriaamilluunniit amerlanerupput. Taava nuippata peeriarlugit neqitsersortarpaat ilaasa. Aa, oqariaruk qujanarpoq oqaaserpara ikku neqitassakka oqarnersanik siullermik. Aa, piareerpa. Aa, ikku ammassaat. Aa. Qujanartumik qerivinngillat. Neriunniartumi amusaqassallugu aalisakkamik taava neqitsersuutigalugu amuarlugit. Aap. Taava ningeqqillugu amuppat. Tassa. Ila. Sivisooriummik uninngatinneqarsinnaapput taama taarsaqattaaginnarlugit taama. Tassa, tassa ullut tamaasa taamatut pisinnaavugut sikajuartinnissaataluunniit tungaanut. Aap. Imaluunniit pisut naammagilerutsigit. Ja. Arlaammiaasiit pisaqariissaaq. Eqqumiitsorsilluni. Tassami aalisakkanik ukiut tamaasa soorlu aalisartut massakkut Facebookikkut malinnaatitsilaartarput soorlu. Ja. Pisartut eqqumiilaarput taava ikkullugu una qanoq ateqarpa. Taava takullugu uu sunaana. Ilaatigut aamma soorlu eqqumiilaarsinnaasarami. Allaannginnami uukkatut niaquli taava allatut timili soorlu. Aap. Taamani. Nuannertarpoq aliikkutaasarpoq. Ja. Taamaattoqartoq. Qupperneqarpoq assigiinngitsunik Facebookimi. Imaluunniit nammineq kammagiinnarlugit. Nammineq kammagiinnarlugit iluffatsitsiviusarpoq. Aap. Malinnaalaarluni. Ja. Kim aamma amoorusukkunik amoorsinnaavoq taamaaliorusaagut taava. Oqimaalaarpat unitsilaarluni taava. Aat. Immaqa talerpimmi. Aana. Taqqisa uku piiarusaassuugut nuannernerusarput pisa nuilersoorlu isi. Kanna. Ila. Ingerlaterusaajunnaalaarpara. Ingerlaterusaajunnaarpara. Ilimagisanni ajunnginnerujussuuvoq. Eqqarsaatinni allaannginnami sikaavutilluunniit ammuarniarlugu taamanna miiteri. Isumanni eqqarsaatinni takorlooraluarakku soorlu imannak. Oqimaakkunoq. Taamaaliussanasoqivikkaluarpoq. Quilertagisara tassa imaq. Qernertuinnaq isigalugu. Ilumoorami nangiarnera. Naqqani qaamasukasiit nuileraangat, nuanneraluarlutik ernumanalaarluni. Sivisuinnarpoq amunissaq. Aat. Oqimaalaarpoq. Ila. Nungutaassavara. Artunngikkukku. Aarit. Amup. Qeerarsuarnik ullaat. Tungo. Saarulli. Qeeraq aamma aana. Nagu. Jo, qeeraq una. Isumaqarlunga kukkullunga. Tassa siulliit. Ningeqqilerpaat. Tassa ningeqqissap piareeratta. Torrak. Ja. Tassa amuaqqilerpugut. Massakkut. Artatseqqippugut. Sunami taava taama oqimaatsigisoq. Pissanganaq. Immaqa qeerarujussuaq. Immaqaluunniit qilalukkat nulia. Qaa. Nulia. Tupalaarpunga oqaaseq taannaana suna. Qanoq oqarama. Siulleq. Kinippallappa? Aappassaa. Aappassaa. Kineriarlugu taava tassa. Tassa tarajornaalaannguaq panissapput. Aajuku takku niittaarsiussat. Suna? Erseqqaaripilu. Nannikaaq. Nannikaaq. Qanoq tassa? Qeeraq. Nannikaaq. Sakinnittoq. Qaa, mamarsarit. Kimmi? Tullinnguuptit? Aat. Aat. Qami? Aaqqatileriarlutit. Naamma, aajuku. Laaki. Laaki. Ajunngillat. Ajorsinnaanngillat. Ikiuna. Utooqinangu. Una. Ajunngilaq, peeqqaaginnassaaq. Peeqqaalaarlugu. Hej. Aana. Neqitsersuit. Agguullakkila neqitasserneq. No. No. Aammi. Ila. Aamma kiua. No. Naamik, nalunalaarnermi. Kim ajunngilaq? Suu, ja. Torrak. Kiak. Tigoqilaa. Ila. Ila. Assaarsuaq. Taassuma immaqa noqittaaraatit. Naa. Uummannamut børnehjemmit ilaalu. Immaqa Uummannamut. Siorna 13-imi. Haapimikkat. Taanna. Immaqaluunniit sumava? Qanorinneq. Farias aliikkutas. Ila. Qaa, misilissaqa. Ikiorlakkilaat. Aaqqatit sumiupput? Aajuku. Aa. Kim nutaggarik aana? Aap. Taava. Ajunngilaq. Amuvugut. Saarsaat nuivoq. Ukuammi ila. Uangaanni ukunni tigoraartunga. Aap. Aap. Taava aamma imannak. Imatut. Aanama. Uku. Aa, takanunga ingerlaannassavat naallugu. Aap. Qanoq ippa? Ajunngilaq. Taava. Mumeriarlugu. Aap. Uangaanni uunga. Aamma illuatungaa. Illuatungaatigut. Saaniippoortussaamik. Akimorlugu una. Uangaanni aamma tappikkumut tamaat atuassavat, immaqa una pavungaanni ilanngulaarutsigu. Aap. Aamma ilanngartoorpallaarluni. Naa. Natsinna aa. Neriuppunga aamma massasutit paneruit. Ja. Tassa uani ningitseriaannanngulerpoq. Aa. Hii. Anuan. Qanoruna? Mumillugit ila. Nice. Kusanarpoq, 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 kusanarpoq. Anguakassak. Eqqaamassavarsi. Ja. Torrassuaq. Taamaalilluta kapitali naanialissavarput. Qujanarsuaq Frederik Fanelilu meeqqasilu. Misigisat immikkut nuann'. Kiak pissanganaq. Aasiit pissanganaq. Kisianni tassa aamma pissanganartarami ila. Ila. Aa, dejligt. Assaa oqaatsinik uanga maniguuttartorujussuugama ippassaq filmiliagut takullugit. Uummannarmi oqartariaasiit atutallattalereersimallugu. Aa, pulareersimatta. Aamma tassa meeraalluta Ilulissanikkutta. Ilulissarmiut sumakkuluk. Aa. Uanga meerartagut Nuummiuugatta. Nuummiorpallattanngilluinnarmata. Aa, aamma ikinnguterpaaleqarpunga Nuummiunikkut ukiorparparujussuit Upernavimmiusut suli oqaluttut. Aa. Aammami angerlarsimaffimmi taavalu oqaluttariaasii atorneqartut ilaa nukittusarnermut. Taamaappoq. Oqaaseqartariaqanngilangaluunniit nuanningaarmat. Taanna.